Hello guys, silo ako noluk kolopé new roaster video sopé appíng kolopé comeback sudung. Guys, silo ngokké oko speaker sin kama, headphone sin kama, pédong ladang nolu nichoi ajjouko tattu tarlo tatbekpé pare. Silo ngolu lukap gíyé ngoluk Akoi Bottaké bonainam Pushpa émnam video sém. Guys, nolu aima mémango mílo sé video sém kalík poto. Odokké apko lupang kolo dung, jate sém entertainment légangpé video sém bonaitung, sékosin serious pé layo. So guys, besi ké ampa dona pagal na video sém kalík pola bois ira Pushpa sém. Bah, bah, bah. Ammé mensarung émdak tani dé séso mensarung ém deriadang né. Gíri dé so sikong atung ko tídang né pídang né baru. Aru la komam kalík polang koi mensarung anyi dém ko. Pushparaj. Bah, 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 Pushparaj. Bah. Kalík dak, kalík dak, Pushpa bí kangkano dak da. Allu Arjun mé ajjouko deriango dangmín Pushpa bí. Bah, aru ajjouko video sém agot sopé kalík pola boi. Sém katok. Ngok aminém nolu Pushpa émna punam pema don kul kelabe. Torra dunam mango. Wah, I like it. I like it. Kano mamul sa biri sém dolai kuto. Opoman dang muna mekari au au sa. He boss, he boss, ami sé power kagam neko, ngoluk party mémílopé. Ajon kírla nolu ajjokosin mémura méyo. Bík video sém kalango bojéko arai mémabo odokké. Buluk video sém okolong nokol tanol kindan. Ajjokosin je nolu méyoka sé video sé. Bulu je agu atsu tagam na. So, deri mapé bulu okolok nokol tan sé video sém kalík polai. Bah, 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 bík Pushparaj sém katolo nokol nam sém. Guys, supak kapak lík polai bí, sékodok sé Pushparaj video sém copy tak ji nolu, besi koi ngo derila dumangopé, épop donam pélang, ampa donam pél mapé, video sém nolu aiyopé kapak lík poto. Poroja. So guys, nolu kapak lík to pura bulu sé video sém sékodok nokol tak ji. Ami kolang nokol nokol la molayém ngoluk Mising taniyém, Mising aimam na ludak. Édém pílam bojerungko Mising roaster bari lagdun. Odokké sék séko supakpé ngok channel sém subscribe madi subscribe tekam na ludung, odokké bélé ké duné notification bam dobai líkte jate jen ngok prothom video upload danna noluk kodop déngal padopé. Aru subscribe dun kírle comment button bam ipak tekam na lupa dung, odokké notun pégan kírle subscribe dém ipak lík gela comment o kosin nice mojam na bipak lík. Ngok aminém nolu Pushpa émna punam pema don kul kelabe. Torra dunam mango. Kano mamul sa biri sém dolai kuto. Opoman dang muna mekari au au sa. Bekdung mutpé cameraman dé sé video sém shooting dakdo, jom ké nogor bol lal sangam tu bekto. পুষ্প নাম শুনি ফুল বুলি ভাবিছা নেকি কেলা? জুই হয়। জুই যদি হয় বিড়িতে জ্বলাই দিন না। অপমান কৰে বে কেলা। So guys, video sém bojéko arai momo, ngo Pushparaj video sém dokolna sém kala bojéko arai motomo, aru next video dém nolu kala duto ngolu Pushpa video ko nolu kodapé dikubo pare roast video ko. So agot dobo nolum tolu nobi takbo sé video sém serious pé nolu layoka émna. Odokké video sém bojéko ngo arai motoma Pushparaj video sém ngo, karon pulak ni kasor kadém katakbo buluk kadém oko sém doksin kapénam katoma nokol namém na video sém ngo bojéko roast tokuma. Odokké video do lunam dém ngo lutorega mane subscribe dém, like dém, comment dém émkol okko sek sek notun pukade subscribe button dém ibite bangka. Odokké besi ko ampa dané ba video sém motul dumabo, mane motul dumabo mane lutul dumabo, silok video sém sémma pabom na noluk kolopé kumpa nolu lagidang mílo bomkangkubo.